Видза оланныд! Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв. Комилӧн юркарӧ воліс патриарх Кирилллӧн духовник, схиархимандрит Илий, коді корис Сыктывкарса да Коми-Зыряналӧн архиепископ Питирим. Сійӧ важӧн нин кӧсйис волыны Комиӧ, но коронавируслӧн вывтіасьӧм вӧсна сійӧ кыкысь нин вуджӧдліс ветлӧмсӧ мӧд лун кежлӧ. Июль 17-ӧд лунӧ Вежа Степан вичкоын вежа ай пырӧдчис юрбитӧмӧ, мый дырйи казьтылісны Николай Второйӧс да сылысь семьясӧ. Кыв сета Елена Кононовалы. Спаси Господи, жив Господь Бог. Пророк Илья говорил так. Вот, и вы живите, и благодарите Бога. Сійӧ быттьӧ петӧма древнерусскӧй былинаысь. Дзор тошка. Олӧмлӧн сьӧкыд лун вӧсна гӧрбыльтчӧм. Ен нога олысь, синмас ӧзйӧ шаньлун. Старецӧн сійӧс нимтӧны оз сы вӧсна, мый сылы 88 арӧс нин. Тайӧ полтӧса чин, коді петкӧдлӧ мортлысь Ен дорӧ матыслунсӧ. Комиӧ схиархимандрит Илийӧс корис архиепископ Питирим. Республикалӧн юркарыс ыджыд гӧсьтӧс шинзьӧдіс, абу пӧ Москваын кодь. Думал, что здесь как-то слишком. Ме чайті, тані зэв зумыш, сьӧкыд овны уна олысьлы тайӧ му вылын. И бур, мый абу сідз. Тайӧ ме висьтала налы, кодъяс зільӧны мунны овны Москваӧ. Татшӧм дӧвӧйлун кывны позьӧ сӧмын татшӧм муясын. Тані сэтшӧм сӧстӧм сынӧд. Чужис сійӧ 1932-ӧд воын Орловскӧй обласьтын. Енлы эскысь крестьяна семьяын. Вичкоӧ пыртігӧн сетісны ним Алексей. Батьыс кувсис айму вӧсна Ыджыд тыш дырйи ранитчӧм бӧрын госпитальын. Мамыс быдтіс ӧтнас нёль челядьӧс. Помаліс школа, служитіс армияын, сэсся велӧдчис машина вӧчан техникумын, а велӧдчӧм бӧрын шуис служитны вичколы. 60-ӧд воясӧ сійӧс шырисны манакӧ. 70-ӧдын муніс Афон вылын манастырӧ. А 80-ӧд воясӧ ловзьӧдіс Оптинскӧй пустынь. Вежа манастырын, коді талун нималӧ став мирын, сэки ставыс вӧлі киссян выйын. Сылы сьӧкыд уджыс эз вӧв. Босьтчӧ да вӧлі вӧчӧ. Со и Вятскӧй посадын духовно-православнӧй шӧрин кыпӧдісны дженьыд кадӧн. Стрӧитчан инӧ бедьторъяс тувъяліс ачыс батюшка. Когда он мне сказал, говорит: «Едь и строй». Кор меным сійӧ шуис: «Мун да кыпӧд», ме медалі ичӧтик КамАЗ, ичӧтик экскаватор, зайті тасянь. Сійӧ шуӧ: «Уджсӧ пан сӧмын, а сэсся ачыс водзӧ мунас». И збыльысь, сылӧн кевмысьӧм отсӧгӧн ставыс артмис. Ог нин кут висьтавны, кымын дивӧ вӧлі стрӧитчигӧн. Сьӧм вӧлі помасьӧ и виччысьтӧма бара кытыськӧ лоӧ. И водзӧ уджъяс вӧча, а сійӧ шуӧ: «Медшӧрыс, эн сувт». Комилы пӧрысь манаклӧн локтӧм зэв тӧдчана. Ӧд тайӧ паныдасьӧмсӧ котыртісны буретш Вежа Степанӧн православиеӧ пыртӧмсянь 625 во да республикалы 100 во тырӧм водзын. Для каждого слова. Быд сылӧн кыв — бур сиӧм тайӧ гӧгӧрвотӧм олӧмын, кӧні мортыс вошӧ, оз тӧд, мый вӧчны, пӧрӧс паськалӧ, войнаяс мунӧны, климатыс вежсьӧ, со мортыс и вошӧ. Та вӧсна татшӧм гӧсьтлӧн волӧм отсалӧ бӧрйыны колана туй. Талун схиархимандрит Илий арлыд вылӧ видзӧдтӧг ветлӧдлӧ страналӧн ылыс регионъясӧ, медым копыртчыны вежаинъясӧ, паныдасьлыны олысьяскӧд. Кыдзи шуӧны сылӧн отсасьысьяс, батюшкалы татшӧм миссионерскӧй ветлӧмыс сетӧ вын, а прӧст йӧзлы аскиа лунӧ эскӧм. Елена Кононова, Владимир Кривцун, «Юрган» телеканал. Кӧрткерӧс районса Одыб сиктын дзебисны красноармеечӧс, коді 79 во сайын вошліс айму вӧсна Ыджыд тыш дырйи. Константин Михайловӧс тӧлысь сайын аддзисны Новгород обласьтын. Тӧдчана, мый салдат сюрис тышын усьӧмаясӧс казьтылан лун водзын, июнь 21-ӧд лунӧ. Гортӧ кузь туй йылысь миян водзӧ мунысь сюжетын. Аслас пӧль Константин Михайлов йылысь сылӧн Владимир внукыс тӧдӧ сӧмын рӧдвужлӧн висьталӧм серти. Сылӧн кывъяс серти, Мария Ивановна гӧтырыс виччысис верӧссӧ нэм чӧжыс. Ӧд 41-ӧд вося сентябрын сійӧ муніс фронт вылӧ, а тӧлысь мысти нин вошис вир кисьтана тышын. Сійӧ уже пройдӧма курсы командиров, командир взвода вӧлӧма. Сентябрын помалӧма курсъяссӧ. Сійӧ жӧ сентябрь тӧлысьнас найӧс шыбитасны, кыдз быть, ну, уже ротаас, но. И сійӧ сэсся вот 17 сентября заводитас воитны, а 17 октября уже сійӧ погибнитас. Но пыр виччысисны, потому что сэн вӧлі вовыс похоронкаас как без вести пропавший. И вот через 79-ӧд во мысти сійӧ аддзисны. Вот и талун сійӧ кутам дзебны. Ассьыс бӧръя тышсӧ Константин Михайлов паныдаліс Новгород обласьтса Лычково сикт дорысь неылын. Айму вӧсна Ыджыд тышлӧн историяӧ тайӧ районыс веськаліс кыдзи Демьянскӧй котёл, коді бӧрынджык муртса эз ло мӧд Сталинградӧн вермахтлӧн салдатъяслы. 41-ӧд вося сентябрсянь Демьянскыс да кызвын районыс вӧлі оккупация улын. Буретш та вӧсна тайӧ муыс йиджӧма вирӧн да повтӧмлунӧн. Тӧдчана, мый усьӧм салдатъясӧс корсьысян Лычково отряд аддзис Константин Михайловӧс тышын усьӧмаясӧс казьтылан лун водзын, июнь 21-ӧд лунӧ. Зэв ёна мойвиис сы серти, мый сійӧ кывкутӧмӧн ставсӧ гижӧма кабалаяс. Ӧд тшӧкыда салдатъяс эз кырымавны тайӧ медальонъяссӧ. Чайтісны, та бӧрти стӧча пӧгибнитан. Вуджӧдны Комиӧ боечлысь коляссӧ босьтчис усьӧм салдатъясӧс «Северная звезда» республикаса корсьысян отряд, коді важӧн нин та серти ёртасьӧ странаса мукӧд котыръяскӧд. Родственников нашли достаточно быстро, потому что сейчас... Рӧдвужсӧ аддзисны зэв ӧдйӧ. Архивын та серти уна тор эм. Мытшӧдыс вӧлі сӧмын коляссӧ вайӧм серти. Туйӧ петім кыкӧн ас машинаӧн, но мунык костыс жугалім да дыр дзоньтасим. Лычковоӧ воим нин час войын. Миянӧс вочааліс да сетіс салдатлысь коляссӧ сиктӧн веськӧдлысь, коді сідзжӧ юрнуӧдӧ корсьысян отряднас. Колльӧдны ассьыс земляксӧ бӧръя туйӧ чукӧртчис Одыбса некымын сё олысь. Та дырйи уналӧн доршасис синваыс. Ӧд страна пасьтала некымын сюрс семья, кодлӧн рӧдвужыс вошис война вылын, оз жӧ тӧдны, кыдзи помасис олӧмыс налӧн матысса мортлӧн. Я хочу сказать, что 2005-ӧд восянь меда корсьысян отрядъясӧ пырӧдчысьяс водзмӧстчам сы могысь, медым миян усьӧм землякъясӧс дзебисны буретш Комиын. Константин Еремеевич — тайӧ Комиысь 19-ӧд нин салдат, кодӧс гуаласны аслас чужанінас. Артмӧ, мый сӧмын взвод джын бӧр локтіс чужан муас. 79 во мысти Константин Михайлов воис гортас. Сылӧн рӧдвужыслы та луныс кызвыннас шуда, ӧд ӧні найӧ стӧча тӧдӧны, кыдзи эштіс олан туйыс налӧн матысса мортлӧн. Павел Королёв, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал, Кӧрткерӧс район. Войвыв Ураллӧн «Динозавр главный» нима керӧс вылын сувтӧдісны Сергей Журавлёвӧс казьтылан пӧв. Кывбур тэчысь да альпинист кувсис кольӧм во. Тадзи сылысь нимсӧ нэммӧдны вӧзйисны велӧдчысьясыс. Казьтыштам, Журавлёв котыртіс гӧраяс вылӧ матӧ 60 экспедиция. Ачыс 200-ысь унджыкысь кыпӧдчыліс керӧсъяс вылӧ. Кыдзи тӧдчӧдісны челядьлӧн да томуловлӧн республикаса шӧринын, казьтылан пӧвлы татшӧм инсӧ эз весьшӧрӧ бӧрйыны. Буретш тайӧ керӧс дорас водзынсӧ тренируйтісны альпинистъясӧс. Июнь 20-ӧд лун кежлӧ Комиын эрдӧдісны коронавирусӧн висьмӧм 81 мортӧс, некод эз кув. Но та дырйи некод жӧ эз бурды. Ӧні вуджӧдан висьӧмъяс бурдӧдан республикаса больничаын коронавирусӧн куйлӧ 130 морт, клиническӧй больничаын 220-ӧн. Сідзжӧ амбулаторнӧя бурдӧдчӧны 106 юркарса олысь, кӧкъямысыс на пиысь челядь. Республикаын тыр ӧдӧн лӧсьӧдчӧны тӧв кежлӧ. Стӧчджыка кӧ, дзоньталӧны шоныд сетан трубаяс, котельнӧйяс да ньӧбӧны колана техника. А сідзжӧ заптӧны ломтас да тренируйтӧны уджалысьясӧс. Мыйла тӧв кежлӧ колӧ дасьтысьны гожӧм шӧрын, тӧдмаліс миян снимайтан котыр. Тайӧ трансформаторнӧй подстанцияыс биӧн могмӧдӧ 20-сь унджык керка, уна патера оланінъясын уджалӧ асшӧр котельнӧй. Би кӧ дугдасны сетны сэтчӧ, олысьяс кутасны кынмыны. Но энергетикъяс уджнысӧ ассьыныс вӧчӧны колана ногӧн. Найӧ тшӧкыда дзоньталӧны подстанцияын оборудование, бырӧдӧны нелючкияс. Протяжка, зачистка всех болтовых соединений. Вӧчам протяжка, весалам став болтсӧ, видзӧдам, кыдзи доналӧ. Нелючки аддзӧм бӧрын сійӧс бырӧдам. Оборудование пыр дзоньталам, медым некутшӧм авария оз ло. Гожӧм быдӧн специалистъяс ревизия нуӧдӧны став трансформаторнӧй подстанцияын. Сэтысь биыс воӧ овмӧсъяслы, кодъяс могмӧдӧны йӧзӧс шоныдӧн, биаруӧн да ваӧн. Мы с вами находимся на трассе линии 110 киловольт Сыктывкар — Восточная. По этой линии питается центральная часть города Сыктывкара, местечко Лесозавод и прилегающая территория столицы Республики Коми. Электролинияясын проводъяс оръясьӧны либӧ би кусӧ тшӧкыда усьласьӧм пуяс да инмӧм увъяс вӧсна. Та вӧсна тӧв кежлӧ дасьтысигӧн быть кералӧны бать кустъяс. Тані уджалӧ пу посньӧдлысь техника. Ӧти часӧн машина вӧчӧ квайт морта бригадалысь удж. Техническӧй обслуживание да дзоньтасьӧм вылӧ котырлы ковмас видзны 815 миллион шайт. Это ремонт 83 километров линий электропередач. Дзоньталам 83 километра кузьта линия, оборудование, спецтехника, 100 трансформаторнӧй подстанция. Выльмӧдам стрӧйбаяс да сооружениеяс. Пуысь весавны колӧ сюрсысь унджыка гектар му. Кӧрткерӧс районын шоныдӧн могмӧдан везъяслӧн коймӧд пайыс канализация да ва трубаяслӧн джынйыс тӧв кежлӧ дась нин. Шойнатыын сувтӧдісны ва весалан станция. Татшӧмсӧ кыпӧдасны нӧшта нёль сиктын. Юрсиктын туялісны шоныдӧн могмӧдан трубаяслысь шогманлунсӧ. Котельная в Корткеросе единая. Кӧрткерӧсын котельнӧй шонтӧ ставнас сиктсӧ. Выныс часӧн 20 гигакалорий. Сувтӧдӧма руа пӧртъяс. Талун дзоньталӧны тыр-бура кык котёл. Уджъяс эштӧдасны август медводдза лунӧ. Интаын теплоэлектростанция выльмӧдасны миллиард джын шайт вылӧ. Дзоньталасны оборудование, коммуникацияяс, кыпӧдасны блочно-модульнӧй котельнӧй. Воркутаын ТЭЦ-2 вуджӧдӧны биару вылӧ. Войвыв кытшын медся ыджыд проектыс — магистральнӧй везъяс бурмӧдӧм, турбинаяс тыр-бура дзоньталӧм. Сыктывкарын дасьтӧны 16 котельнӧй, дзоньталӧны пӧртъяс, вежлалӧны трубаяс. В ходе подготовки к осенне-зимнему отопительному периоду Тӧв кежлӧ дасьтысигӧн ми кӧсъям вежны 4 километра шоныд труба. Джын уджыс вӧчӧма нин. Шогманлунсӧ туялім нин, нелючкияс ӧні бырӧдам. Шоныдӧн, ваӧн да биаруӧн могмӧдысь котыръясын зільысьяс тӧдӧмлун петкӧдлӧны тренировкаяс дырйи туй вӧчысьяскӧд ӧтув. Медводз вежӧны да дзоньталӧны трубаяс, а сэсся нин вольсалӧны асфальт. Закончена перекладка семи участков. «Безопасные и качественные дороги» федеральнӧй программа серти туй улын сизим участокын трубаяс вежим нин. Тайӧ Юхнин, Западнӧй, Ленин да Сорвачёв уличьясын. Дасьтысьӧ тӧв кежлӧ и биару овмӧс. Колян во тшӧкыда олан керкаясын торксьыліс биаруӧн могмӧдӧм, помкаыс — ас кӧсйӧмысь оборудование ладмӧдӧм. Та вӧсна ӧткымын керка кольліс газтӧг. Хотелось бы озвучить ещё раз и про проверку домов. Окота казьтыштны керка пытшса вентиляция каналъяс проверка йылысь. Кывкутӧны сыысь управляющӧй котыръяс, ЖСК, ас котыръясын кӧзяева. Уджсӧ быд вежон дӧзьӧритӧ энергетика министерство бердын ведомствояс костса штаб. В соответствии с комплексным планом должно быть подготовлено более 380 котельных. План серти дасьтӧма 380 котельнӧй, 2000 километра шоныд труба, 2000-ысь унджык ва труба, важсӧ вежӧны. Та кындзи став котельнӧйын да электрическӧй станцияясын заптӧма ломтас, запассӧ вӧчӧны ылыс сиктъясын. Тӧв кежлӧ керкаяс колӧ дасьтыны сентябрь 15-ӧд лунӧдз. Шоныдӧн, ваӧн да биаруӧн могмӧдысь котыръяслы уджъяс колӧ быть помавны октябрь помӧдз. Сэсся налы сетасны дасьлун йылысь паспорт. Алёна Терентьева, Ольга Коняева, Иван Богомолов, Олег Костромин, Олег Юшков, «Юрган» телеканал. А ӧні коставлам реклама вылӧ. Кольччӧй миянкӧд. Регионса бӧрйысян комиссия дугдіс босьтны республикаса олысьяссянь шыӧдчӧмсӧ, кодъяс кӧсйӧны пырӧдчыны регионса юралысьӧс бӧрйӧмӧ. Казьтыштам, найӧс котыртасны сентябрь 13-ӧд лунӧ. Юралысьӧн кӧсйӧ лоны вит морт. На лыдын «Зелёная альтернативасянь» Виктор Бетехтин, КПРФ-сянь Олег Михайлов, ЛДПР-сянь Андрей Никитин, Коммунистическая партия социальной справедливости вӧзйис Сергей Пономарёвӧс. И ас нимсяньыс бӧрйысьӧмӧ пырӧдчас Владимир Уйба. Та ӧтдор налы колӧ венны сідз шусяна муниципальнӧй фильтр, чукӧртны 15 районысь 180 депутатлысь кырымпас. Тшӧтш и 40 кырымпас депутатъяслысь, кодъяс зільӧны райсоветын да кар кытшын. А ас нимсянь кандидатъяслы колӧ нӧшта на чукӧртны бӧрйысьысьясысь 1 прӧчент кырымпассӧ. Тайӧ 6614 морт. Таво республикаса уна олысь бӧрйӧны саридзса курортъяс пыдди дачаяс. Кызвыныс ӧтувтӧны шойччӧмсӧ град вылын ноксьӧмкӧд. Миян снимайтан котыр тӧдмаліс, кыдзи гожйӧдчыны дачаын. Удобрениями не пользуюсь, а пользуюсь и натуральными средствами. Ыджыд опытаса дӧзьӧритысь Николай Симаков Галина гӧтырыскӧд вуджис гожӧм кежлӧ дачаас. Быд лун колӧ киськасьны да ёгнитшкыны. Та дырйи колӧ гӧштъясӧс на вочаавны, тшӧкыда кежалӧны челядь нукъяс. Луннас киськасьӧны ваӧн, а рытнас пывсьӧны. Саридз дорса курортысь абу омӧльджык, шмонитӧ гозъя. На даче на сезон это вообще красота ведь. Свежий воздух, вышел и в шортиках, и в сарафанчике. Прихорашиваться не надо, краситься не надо. Прическу красивую тоже не очень можно делать. Вышел и гуляй себе, дыши. А в город приедешь, столько сейчас стало машин. Таво уна быдмис уна сикас вотӧс, шуам, сэтӧр, оз, регыд ӧмидз кисьмас. Пуӧны компот да варенье. Шуӧны, сӧмын вишня таво этшаник. Вишня наша очень капризная почему-то в наших краях. Другой год растёт, а другой год ничего не даёт. Вот в этом году опять есть несколько плодов, но мало очень. Цвела красиво, но почему-то не образовалось много. А Надежда Лебедева суседкаыс кӧдзӧма зэв аслыспӧлӧс быдмӧгъяс, кодъяс войвылын оз паныдасьлыны, шуам, гӧрдов лӧз переч. Сьӧд муӧн да пӧимӧн вӧдитчӧм сетіс позянлун весиг арбуз быдтыны. Для нашего климата это экзотический. Войвылын зэв сьӧкыд быдтыны тайӧ тусьсӧ. Гожӧм дженьыд да кӧдзыд, ковмис кагаӧс моз быдтыны. Шоныд гожӧм вӧсна кызвын дачаса юкмӧсын ваыс чиніс, но Николай Чертов та вӧсна оз майшась, этшаджык пӧ пондам коясьны. Было время перед этим дождём. Мукӧд дырйи чукӧртам зэр ва. Ӧти кадӧ тайӧ васӧ весиг юам вӧлі, но ӧні абу нин сэтшӧм сӧстӧм. Дача кутысь быдтӧ кык пӧлӧс картупель. Гоз-мӧд сикас лук да горчица. Сылӧн кывъяс серти, дачаыд ёна пӧ отсалӧ. Тані карысь ылын вунӧдчан став вирус висьӧм йывсьыс. Торйӧн нин сэки, кор гожӧмыс сэтшӧм шоныд да гажа. Печора кар бердӧ тшӧкыда кутісны волывлыны ошъяс. Варгыль кокаяс матыстчӧны дачаяс дорӧ. Та дырйи найӧ ньӧти оз повны йӧзысь. Администрация корӧ карса олысьясӧс видзны асьнысӧ. Ошъяс дорӧ матыстчыны пӧ оз ков, снимайтны найӧс нинӧмла жӧ. Кыдзи тыдовтчӧ, урожай воштӧм дорысь йӧзӧс тайӧ этшаджык майшӧдлӧ. А ну пошёл отсюда! Ты развалился. Видзьяс вылын тыр ӧдӧн пуӧ удж. Заптыны кӧрым таво поводдя бур. Но та серти эм на позянлун ордйысьны. Сідз, июль 25-ӧд лунӧ Кӧрткерӧс районса Одыб сиктын бара на юргас «Звеникаса» турнир, мый дырйи ассьыныс сямсӧ петкӧдласны медся кужысь ытшкысьяс. Кыдзи мукӧд воясӧ, турнирӧ пырӧдчысьяс кутасны ордйысьны некымын нимпасын. Медводз медбуръясӧс бӧръясны аньяс да мужичӧйяс пӧвстын, а сэсся котыртасны эстафета. Оз вунӧдчыны и йӧзӧс гажӧдӧм йылысь, сідз котыртасны уна сикас мастер-класс да конкурс. Шуам, велӧдасны лэчтыны кӧса, видзӧдласны, коді медся ӧдйӧ юрасьӧ да коді вӧчас турунысь медся аслыспӧлӧс фигура. Кыдзи тыдовтчӧ, Одыбсӧ зэв ёна виччысьӧны гӧсьтъясӧс, а сэтчӧс сьылысь да уна сикас шылада инструментӧн ворсысь Геннадий Попов сиис ытшкан гажлы кывбур, кодӧс йӧзӧдіс ӧтуввезйын аслас листбокас. Со косӧ том зонъяс панласьӧны бокӧ кежлӧ. Мишӧ, Васьӧ, Зіля ытшкӧй діаласны сьӧмокасьт. Дзикӧдз курдіс морӧс пытшкӧй, сьӧвзис Васьӧ, водіс плащ. И талун менам ставыс. Кольччӧй «Юрган» вылӧ и став бурсӧ.